Pinya berta nang paklang pon pe prang kardong karbi ang long. Tiken news kala arada tumaphan nili berta thanbang phi rupchili kro pipensi a berta nang paklang pon po. Pini pherang ke pe nang palle berta arjupon pe mesna. Karlita Mongol Singh Hanse ka chikimu amen pe nithoma farman football ke pathu ke chengpon Duar Bagori constituency ke parlo apar dehori men Hanse pathua klamlong nithoma farman ka chikimu Karlita Mongol Singh Hanse pan chikimu ponpen football ke pathu asai ding pipon bangso ke pathu long jasimet ahem mate apunu aigatum pen chepatir pipon si bangso football pathu chechakpon lapen bangso ka chikimu football ke pathu long apunu Hansing Hanse aig Howard Hanse Jendra Hanse ani Junali Hanse pietum pensi cepatir pipipon. Ang partame lason se jasimen RDP don pen master Peter Singnar pen setame RDP don thu bangso long pen obikimi FC mai phu McDonald Hanse kongchung banglong kiri ing tietum setame chirap chitu don pen bangso Karlita Mongol Singh Hanse ke chikimo football pathulong RDP don. Lapen bangso ka chikimo football pathulong aluhi aman pen ka chetong don SDB Khorsing Hanse Kensing ingti Dehori Signal LP School Headmaster Rotan ingti lapen pinang an ke theki dingdum chitong don pen RDP don rinti lason si bangso ke pathu football ka chikimo nithoma farmana long ke chengsi anong ek pathik pon lake sikasuri pho adun thu anong ek pathik pon lake sikasuri hinira phoro pho ang partame laso ke pathu ke cheng pen kijut an lake kangsai dunji mate ke lang dunji bang phu lake referee Rahul Teron lineman Boron Terang Clarkson Teron atumsi langdon polapen ingsaidun popusi a ik jendro hansepen perang ke thengnu ning jepon Dihuri pa namosing ti TK News. Bangso a program kedeng nang kok alam bang lapulo let Mongol Singh Hanse alang litum katum mate apuriar tum alang litum ekdom aning hang si alang litum Karlitang let Mongol Singh Hanse amen pen alang litum football kacipate ladak paldihuri football fila long klamalong kibi pon dia phan nilitum lau we kimi FC atuma fansi adai to nang pilo lapen nang bi pipon tha pu arpu nang pipon lo lapen alang litum sitami alang Karlitang Mongol Singh Hanse aphan kachikumodam ason lo lapen ase memory lo alang litum sitami aning duk lo alang li sitami kedam tang aning kan alang li tame bangso pil thepen cheu nang kok lo kasi labang so men pen alang li fan sitami kachimat ha lo mate ase memorial poson lo alang litum labang so men pen si football sitami bipon lo lasi lage me o son lo lapen miss isi ke me pik ang thek lo lasi ilitum kadoga ve tame lason matha pon nai Karlitang atuma fan sitami itum ase memory ason alang itum sitami lason ki bipon thek pot alang litum phanta suri akero pilo lapen ako piniar ni ladak nilitum kibi pon nilitum ove kimi FC itum chito si bangso program itami pini pachun long apot ningarong lo lapen ako nilitum akemang ke aprang bendala lo bangso khela long sitami nilitum sitami la ove kimi atum aphan anso se kapat thuahin ang song kirung ponjia phan sinitum sitami chisek lo sonthot si non ke do bom ove kimi atum sitami khela phan matha si alang letum life along kai ke tami busy nang po posini tum matha lo busy lo polo tang dai letum ake hinno kam ka choklem ga do ga ve ke avelo la si letum nilitum sitami alang letum la ove kimi FC atum phan kirung pon gela lo la si la football ga do ga ve interest pilo polo tang te alang letum aja ka tum kona ne hor ki jon kona ne duma ke chon ne lason po kam bang ke claim jok plot po lasi la he phan sini tum sitami thik pon lo la pen ang song an so se kapat hu don thek je phan sini tum pamor I pon bom lo la lo ni amen pen ke non hello ke chengsi la pen me olo posini li ta me matha don lo lang li tum sitami lason kamathat pon thek apot la lo finance bang na ni pen kecerap ason ya doma finance hi nambang ke nilitum afan pakta nang pidun de alang litum ahem phu la pen apuria tum si che parpu plang lo lalo ing hanse amen pen la bang so football ki bi putha ka long nang li ke thini kan the lang li kai la mo lo sab Nili jasmet
cái chuyện đi đồn ba non là bằng số về cái miệt tum football match cái bi nang kok là cái late mongol singing ti mongol sing hanse alang li tha suri ni ra kre phone ning kan là bằng số pil the pen chi o lo la pen ni tum bi kha ko pen ta lang so pan thek dun long la pen na so bhap sore tro ne o la pen ke social la munit binong la pen alang li metric tok dat pen ason electricity board na tuta cái cho đi đun nason pe do la pen cái dak rong don cái electricity ka do ka ve nang le lo la pen ko mane hem me mep chok ko mane bang cha salam thek sadet ni chi tholong le dat la ka do ka ve seta alang li ke joy pen rong ne kala tu phan ke rap the dung auso la pen ke football ke patu alang li sorry ho jan se por hi lo football ke patu ta alang li cái ta bang hang pon lot ta dun po alang di football ke patu are interested pick hang yang auso la pen ke ka do ka ve a scoop the dung pen rong rup ka do ka ve ka chalang jita aning hang o la pen ke alang di nut competence auso pusi ka che pete do aning hang o pusi ni lita dak bofongan sia asal buralo nelimen kan singing tipu neli dakado ka ve alang di kaya lamu alam chini la pen ke alang li kado ka ve nona puriar tum pena yok si labang so khala tangka asal sup charap dun lo la komiti so la pan na alang li tum labang so khala ke bi the ka pota alang li ke pamuta ka nga puriar tum pan anta akero pinang ji alabang so alang li mu alang li kol là cái đó cả về alang li social cam cái thek là pen cái klem thek dun phong aposi là cái chicken mo yari anh yom si alang li pan dak pe man lo là pen alang li nong pathena ne li la sin ni je là cái ni tung ni mua pok lo là xử lý tung cái mình ni can si cái chế kimo của system sẽ bị pon lo là cái là khulula ta ni hang pek là pen biểu thế anh ta muốn là ni ngarong chi pivik cái reng tek hoता है biểu thế là cái là si là ni là số pilo Pardehuri FC to ma committee to phansi kuchuningri mane ki than li mu phan là son claim nang ma pu mala tum ta nak chikroi dun la sila tum phanta churo nang ji la sila la tum president secretary tum pen nil tum ko chingwai pen la an sinang la tum na chi don dun la pen la an belon nili Người tăng đây là bảo là son thắc thắc nó ta bị pon su bom lang mà man thế là nili tum la puria chingwai po jong si chi ton chit polote nili tum claim pon lang po si ke matha pon do lang non i phong bak ke nili tum claim pon lang puya ta matha do lang nili men ke jen rohan se Singhason constituency ke parlo rongphong arong along amar sing tiso panungku lason si Singhason constituency ke parlo rongphong arong along langhi na hithi pen kilometer kre isia ke helo arong along thangnat ka chingthur avarsai avepin lapen pipon pepin la kenang sot ka chelenga towar me lang hai hui pusita avarsai kelong dundedet ajok aning duksi arong asarpen pachini dun lapen rongphong along ningkan pharo sirkebra plikebra trok pensi bangso arong along rong chokim ponlo lapen pining an ningkan trok sikebra trok an nang pleng tanglo bon sita ke ACEM amar sing tiso non puanta kapaching thurpon avarsai ave pin lang pusi rong asar men sing terona hinpen pherangke thingno pachini dun lapen school along sita me thireng jeng ason si pherangke tum ka homri dam ho sita me thekpon long lapen rong along pherangke hinpen ke ACEM Dr. Tuliram rong hanga phan sita me chuning ripadopon jesemet pet ka chuning ripon lake towar abang prabjin penang lang serak asonte mesenji pusi EM Amar Singh tisola pen CM Dr. Tuliram rong hanga phanseta me Singhason constituency aradatum chuningri padopon lapen labang soa rong along hemso hai hui sitame longpon pepin lang pusi rong aradatum pherang kyang no pachini dun fuloni ben siwa be TK News kita sikit hak ceng kan haron ci tiso ahot paling di fan tidak sa sa pan sina parlu ta haron ci tiso ni ban di fan thang krap ta be ni taman pe pan le ni taman pe Pini ladak media anak kisung pen nang litu kebang paduk ajoy ni dak nitum rong pomon terana rong nang kahomri ke curu parpik lo media hin atum panta
nili kan ningi ningi lam ke avilo mane kirap amupen sartum thanet lopot nili hin bangke non autonomous council CM tuliram rong hang ban sinili juning ripon po la so kisu ke boya puthak bangke non amat tuwar ponoi kijuna lang ponoi nang pia sonte nilihin pen bangke juning ripon kangtung ke si nili alam ke ningi athai velo non nil tumalong singason yem do omorsing piso apanta nilia ko curug parlo alang li phanta nang rapa sonte dak nili tumarong nang humri sonte wanga sonte nili tum rong mikar sarmar pen turbak pen nili tum sa joyes na nili tum pajun dunji pusi ninghang setame alang li tum kilik ala MEC kilik setame alang li nang humri re tuare beng anwang pusipu alata ciruju titi ladak komantu pene alang di non nikan po cari elo non nikan kepta pleng silipong ke nikan po par elo lasi dak ke akeng pakan nangdong di pinlang po lasi non nembang ke nili tumihin pen cuning rike nili pirang ke hin pen cuning rike lah hendo nili tum non phong kilik ji alang di pan ta rabdun po alang di non dak sekolah puthak ponoi tuar punoi alang nitum kijun alang nang pis sonte nilihin penke alang lipan curug parlo nililam thigela ansing ton ko